Tere tulemast jälgima uut podcasti Karmeni kabinet. Ja umbes kord või 2 kuus tahaksin siin rääkida teemadel, mis sind huvitavad ja mind huvitavad. Alati kutsun ka kellegi külla. Täna on mul külas politseinik Maarja Punak ja tahaksime rääkida koduvägivallast. Ma olen ise mõelnud, et praegune aeg on selline pime aeg. On märg ja niiske, pole isegi lund, aga nii mõnus on minna koju, tõmmata ümber pleed, panna küünal põlema, panna mõni tulukene veel, võtta kätte raamat ja lugeda. Ja ma tunnen ennast seal mõnusalt ja turvaliselt. Aga ma tean, et eriti jõulude ajal, pühade ajal, väga paljud ei tunne ennast kodus turvaliselt. Kui palju selliseid inimesi üldse jõuab politsei vaatevälja ja miks just jõulude ajal paljud inimesed peavad kodust põgenema? Võib-olla mul on lihtsam vastata aasta lõikes, et kui meile tuleb infoteateid juhtumite kohta umbes 10 000, siis kuskil 3000 juhul on näha, et seal on ka nii-öelda vägivalla tunnused, me saame alustada menetluse. Ehk siis neid teateid on palju, aga me teame ju ka seda, et see, mis lõpuks politseini jõuab, on ainult jäämäe tipp. Ehk siis kurb on tõdeda, et neid kodusid, kus ei tunne kas lapsevanem või lapsed ennast turvaliselt, on meil kahjuks päris palju. Aga mis need vägivalla tunnused on? Kuidas saab üldse inimene aru, et ta ise kannatab vägivalla all? Sellepärast, et ma ka arstina olen päris mitmetel juhtudel avastanud, et inimene ise ei saa tegelikult aru, et ta elab vägivaldses kodus. Ja, et kõige lihtsam on ju rääkida sellest vägivallast, mis jätab sulle sinika või tõesti, et kui on juba kasutatud mõnda torkeriista, terariista või mingit muud vahendit, et siin on olnud, kui ma loen neid ööpäeva infosid, eks ju, et millega on kedagi siis rünnatud, et neid vahendeid on, mis iganes kätte satub. Aga samal ajal meil on ju ka kõik need teised muud asjad, mille puhul me ütleme, et see, mida tehakse, on vägivald, aga meie nagu menetluslikus mõttes me seda nii-öelda sellena tuvastada ei saa. Et kõik see, mida me räägime vaimsest vägivallast, eks ju, meil ei ole praegu see kriminaliseeritud, et me saaksime võtta paragrahvi ja öelda, et see, mida kodus tehti, on nüüd karistatav tegu. Või ma ei tea, või kuuled kõiki neid lugusid, kus inimesed räägivad, et mu mees lihtsalt näiteks autoga, kui ma ütlesin talle, et ma tahaksin, et me läheksime lahku, siis ta lihtsalt kiirendas autoga 180 ja ütles, et me ei lähe lahku või me sureme koos, eks ju. Või see, et sõidu ajal näiteks lastakse naise see turvavöö lahti ja öeldakse, et nüüd ma teen avarii ja sina saad surma. Et need on mingid sellised teised alatoonid, millega inimesed peavad päevast päeva elama, et see on üsna kohutav. See kõlab väga-väga kohutavalt. Kuidas muidu on teistes riikides, et kas näiteks sellised olukorrad, nagu sa praegu kirjeldasid, kas on riike, kus see on kriminaliseeritud või kuidas sellise olukorraga üldse toime tulla? Ma arvan, et võib-olla see kõige suurem punkt ei olegi see, kus me räägime kriminaliseerimisest, kuigi see aitaks. Just see, et me saame päriselt sekkuda, me saame alustada seda protsessi, et aidata nii vägivallatsejad kui ka seda inimest, kes siis on tema ohver ja nende lapsi, nende pere, siis see, et meil puudub praegu see normaalne võrgustik, ehk siis, et inimene saaks kiiresti psühholoogilist abi, et inimene saaks kiiresti nõustamist, et inimene pääseks selle nii-öelda protsessi algusesse, et päriselt tegeleda sellega, et ma ei oleks enam vägivallatseja või et ma saaksin tegeleda oma siis selle paranemisega pärast seda, kui minuga on vägivallatsetud. Et ma arvan, et head näited on kõik see, mis puudutab Põhjamaad, et see, kus meil on tugisüsteemid on palju paremad ja kus inimene saab kiiremini abi, et meil on mida riiklikult teha, et me saaksime toetada neid inimesi. No meie riik on tegelikult ka päris palju teinud. Ma tean, et ohvriabisüsteem väga paljudes riikides ei ole üldse riigi poolt rahastatud ja on hoopis vabatahtlik tegevus. Ja ka naiste tugikeskuste võrgustik ei ole kõikides riikides väga hea, aga jällegi ühiskondades, kus
kogukonnad appi tulevad, võib-olla on tõesti need ettevõtmised palju paremal järjel ja teinekord ka riigi poolt paremini toetatud, et sellega ma olen hästi nõus. Aga ma arvan, et siin on küsimus ka mahus, et näiteks, et kui sa tahaksid praegu minna psühholoogi vastuvõtule, psühhiaatri vastuvõtule, siis kindlasti sa tead, kui pikad need järjekorrad on, et isegi kui inimene ise otsustab, näiteks ta ei ole veel seda vägivaldset tegu toime pannud, aga ta tunneb, et ta vajab tegelikult abi, sest ta ei oska oma probleemidega või ka elukaaslasega erimeelsustega toime tulla, et ta vajab mingit abi, sest ta tegelikult see abi on ikkagi nii kättesaamatult kauge. Ja meil on veel asju, mis on ju tegelikult tõhus, et kui me räägime sotsiaalsest kiirabist, et ma ei tea, ma arvan 4 aastat. Mis on sotsiaalne kiirabi? Sotsiaalne kiirabi on see kiirabi, mis saab minna siis nendele juhtumitele, kus päriselt on vaja natuke rohkem aega inimest aidata ja leida see nii-öelda kogu lahendus, et kuidas me seda perekonda saame hakata aitama, eriti kui meil on inimesed, kellel on mure alkoholiga, mure sõltuvusainetega, ehk siis, et lisaks vägivaldsusele on veel teisi tegureid, millega peaks riik nagu kompleksselt tegutsema. Et see, et me ühekordselt käime kohal, rahustame olukorra maha, tagame selle, et keegi rohkem viga ei saa, sellest ei piisa, et sotsiaalne kiirabi võiks nüüd olla see, kes saab selle esimese ja pikema kontakti teha. Ma olen hästi nõus sellega, et inimesed sageli tunnevad ennast hästi üksi ja tihti sõltubki see, kas inimene abi saab, ka sellest, millise arsti juurde, millise psühholoogi juurde ta satub või ka milline politseinik teda tegelikult abistab, et meil on ka politseis ja meedikute hulgas, psühholoogide hulgas on hästi erinevaid inimesi. Et selles osas ma olen hästi nõus, et kvaliteet peab olema ühtlane kõikides nendes valdkondades. Aga ma tean ka seda, et keskmiselt kulub inimesel umbes 7 katset selleks, et vägivallast välja tulla. Ja politsei näeb tõesti ainult sellist jäämäe tippu, et milline on see sinu nõuanne inimesele, kes nüüd ikkagi on otsustanud või et ta tunneb, et ta tahaks väljuda, et mis oleks ikkagi need praktilised lahendused. Ma saan aru, et abi on keeruline, aga võib-olla on ka midagi, mida inimene saab isegi alguses teha ilma selle välise abita, kuigi ma arvan, et välist abi on väga vaja. Jah, et ma arvan, et kõige lihtsam on see, kui sul on see üks sõber või 2 sõpra, kellele sa oled ka öelnud, et mul on selline mure ja ma proovin leida lahendust ja see ei tähenda seda, et see sõber peab hakkama nüüd sinu eest neid lahendusi tegema, sest vägivaldsest suhtest saab inimene ära minna ainult siis, kui ta on selle otsuse teinud ja ise on ka veendunud, et see on nagu ainus ja õige valik, aga lihtsalt see annab sulle tuge juurde, et keegi veel teab sinu murest. Ja tuleb hakata neid asju üles kirjutama, et meil, kui me räägime sellest, et lõpuks asi jõuab politseisse sellepärast, et vägivald päädiski sellega, et sa said väga raskelt viga ja siin ei ole enam midagi vaielda, me inimest peab ka nii-öelda meelde tuletama, et meil kehtivad ühiskonnas mingid reeglid ja kellelegi ei tohi liiga teha. Ja siis lihtsalt kõige kurvem on see, kui on ära kustutatud kõik need sõnumid, kui on ära kustutatud need võib-olla kõned, et sul oleks need ära üles märgitud, mis on juhtunud, mida minule näiteks inimesed, kui nad on kirjutanud, on öelnud, et ma ei ole enam kindel, et mis on päris ja mis ei ole, sest seda kõike on olnud nii palju. Et see aitab sul endal seda ajajoont teha, pluss siis see, et kui sa saad ka aru, et kui neid tegevusi on olnud nii palju, mis on juhtunud ja mis on läinud halvasti, kus sa oled tundnud, et sinul on liiga tehtud, siis ma arvan, et see ka nagu visualiseerib sulle seda, et on aeg otsida endale turvalisem koht. Ja sest selline süstemaatiline vägivallatseja sageli ju isoleerib inimese tema lähedastest, kõikidest sõpradest, pereliikmetest, kõikidest tuttavatest ja püüab kontrollida ka telefonikõnesid, sõnumeid, e-maile, absoluutselt kõike. Ja minu oma praktikas on olnud päris mitu juhtumit, kus on lõpuks siis, need on olnud naised, nendes olukordades, nad on lõpuks otsustanud, et nad tulevad välja, nad on tõesti hakanud päevikut pidama. See muidugi on olnud salajan ettevõtmine, kas siis kuskil veebis või ka paberi peal, aga see on olnud tõeliselt salajan ettevõtmine ja on kõik üles kirjutatud ja need on olnud hiljem kohtus tõendiks ja mis on võimaldanud nii politseil kui ka kohtusüsteemil tulla toeks. Aga võib-olla isegi esimene etapp on ikkagi see, et ma saan aru, et ma olen vägivaldses suhtes ja sa tõid näiteid nendest kiiruskatsetest nii öelda, aga
aga ma ütleks ka oma praktikas, et võib-olla ka need näited, tõesti need isoleerimise näited, võib-olla need esimesed märgid, et kui see kallim, kes on, ta ikkagi väga armastab, väga toetab, nunnutab ja aitab, aga ta hakkab kritiseerima, kellega sa sõber oled või missugune sa välja näed või miks sa käisid oma peret vaatamas, et ka see on tegelikult juba esimene märk vägivaldsest suhtest. Absoluutselt ja nüüd siin ongi võib-olla sinu ja minu vahe, et kui meieni jõuavad juhtumid tavaliselt, mis on juba jõudnud väga-väga kaugele. Näiteks ma tean ühte juhtumit, kus inimene ütles, et ta oli 10 aastat oma perest ära lõigatud. Ehk siis tema pere arvas, et ta ei soovi nendega suhelda ja ta oli seda kuidagi niimoodi öelnud, et ma ei saa suhelda, aga see ma ei saa tähendaski seda, et tema mees ei lubanud tal ühegi oma lähedasega suhelda, sest see suhe oligi vägivaldne, see oli nii-öelda see naine oligi põhimõtteliselt 10 aastat oma koduvang. Et meieni jõuab see, et see väga õige tähelepanek. Esimesed märgid on need, mida tasub hakata tähele panema, sest see on see kõige lihtsam koht, kus sul on võimalik veel ümber otsustada ja mitte minna võib-olla selle suhtega edasi. Sest nüüd, kui tulevad juurde veel lapsed, siis see dimensioon juures annab kogu sellele olukorrale keerulisust juurde, aga väljapääsmatuid olukordi ei ole olemas, et seda tuleb nagu meelde jätta, et kui sa ise kohe lahendust näe, ma ei tea, küsi veebipolitseinikelt, mine nõustamisele, meil on peaasi olemas, meil on kas või näiteks lasteabi telefonis samamoodi, meil on seal psühholoogid tagad, kes saavad anda esimesi mõtteid, kuidas sa saaksid nagu alustada enda seda tegevust niimoodi, et sa ise jääd terveks ja saab ka sinu paariline aru, et miks me lahku läheme. Ja minu praktikas on samamoodi, et tegelikult jõutakse ikka liiga hilja, ega keegi ei tule perearstile kunagi kurtma, et minu mees piirab mind, kuigi on ka seda tegelikult ette tulnud. Ja sageli me jõuame vägivaldse suhteni seda kaudu, et inimesel on teatud füüsilised sümptomid, mis näitavad, et tema keha ei tule enam ärevuse ja pingega toime. On unehäired, kõhuvalud, seletamatud peavalud ja nii edasi, erinevad valud sageli. Ja sageli me ei leia füüsilist diagnoosi seal taga ja mõnikord isegi leiame, aga isegi kui on füüsiline diagnoos olemas, siis see haigus ägeneb ja süveneb vaimse stressi foonil. Ja võib-olla siin tõesti, et mina ka julgustan perearsti poole pöörduma, et isegi kui on vägivaldne suhe, tegelikult kõik perearstid on saanud koolituse. Jällegi siin kindlasti on osa inimesi, kes on oma perearstis pettunud, aga on neid inimesi, kes on väga palju tuge saanud ja ka mina ise olen päris mitut naist suutnud aidata välja tulla ka lastega. Et kui me nüüd juba jõudsime lasteni, siis kuidas üldse politseinikud vastu peavad nendes olukordades? Ma mõtlen, politseinikule endale on ka keeruline. Kui sa lähed sündmuskohale ja sa näed seda vägivaldset stseeni ja sa näed, et seal juures on lapsed ja mida nemad läbi elavad ja mismoodi nemad kannatavad, et kuidas nagu politseinik üldse vastu peab? Eks meid on ka treenitud selleks, et me suudaksime pingeolukorras toime tulla, aga väga paljud naised, kellel on endal samaealised lapsed näiteks kodus, nad ütlevadki, et mõne juhtumi puhul sa lähedki autosse ja sa poetad selle pisara pärast seda, kui pinge on maas, sa oled oma toimingud ära teinud, sa oled saanud seda last nii palju, kui sinu võimuses on sellel hetkel aidata. Aga see ei tähenda seda, et see meid ei mõjuta. Ja sellepärast on meil ka riik ette näinud ju võimaluse saada 3 korda aastas psühholoogi poole pöörduda, et rääkida neid pingeid läbi, pluss siis see, et meil on välja kujunenud need samad grupidünaamikad, et kui me teame, et on mingi keeruline juhtum, siis meil võetakse need grupid kokku, meil räägitakse need asjad lahti ja me oskame ka võib-olla rohkem märgata seda, et kui keegi hakkab, sest seda sa ju näed väliselt, kui keegi hakkab ära langema, ehk siis tema tujud muutuvad, võib-olla ta läheb tavapärasemast, ma ei tea, vaiksemaks ja nii edasi, et neid tunnuseid on palju, et me oleme nagu arenenud ka väga palju selle nimel, et enda inimesi kaitsta. Hästi sarnane dünaamika, mis toimub meditsiinis. Ka räägime üksteisega, vahel nutame üksteise õla najal ja see on täiesti normaalne.
et tegelikult meil kõigil on tunded, me kõik oleme inimesed ja hästi valus on näha vägivalda. Samamoodi on hästi hea tunne, kui ikkagi lõpuks suudame inimese välja aidata. Ja samas tuleb õppida ka leppima sellega, et vahel nad lähevad tagasi selle vägivallatseja juurde, sest et see sõltuvussuhe, on ta siis finantsiline sõltuvus või emotsionaalne, see on väga erinevad, sest tegelikult on see ju inimene, keda sa oled armastanud vähemalt kunagi. Ja nüüd äkki siis selgub, et peaks tema juurest lahkuma ja see on hästi, hästi keeruline. Ja, aga siin tuleb üks oluline märk juurde, ma ei mäleta, kas see oli Taani või kes tegi selle reklaami ka, et tõepoolest, et naine võib otsustada, et ta läheb selle sama vägivaldse mehe juurde tagasi, aga näiteks need lapsed ei saa seda valikut teha. Ehk siis, et siin peab ikkagi riik sekkuma ja me peame leidma selle võimaluse, et see laps ei kasva üles vägivaldses kodus. Sest kõik see, mida on erinevad teadusuuringud näidanud, on ikkagi see, et kui sa oled vägivaldsest kodust pärit, siis see vägivalla muster kipub korduma, ehk siis ka sinul on enda peret luues väga keeruline nii-öelda tulla toime kriisiolukordadega, kui sa oled lapsepõlvest saati näinud, et siis kui, ma ei tea, lapsevanemad on eri meelt, siis üks annab teisele peksa ja siis on probleem lahendatud, et kuidas sa nüüd ise oma peret luuas nagu oskaksid käituda teisiti, isegi kui sa tahad, et kuskil uuringus öeldi ka, et tegelikult peab mitu põlvkonda vahetuma enne kui me saame öelda, et see muster saab lõpuks murtud. Ja täpselt. Ja on huvitav, et veel 90-ndatel arvati, et lapsi ei mõjuta see, mida nad näevad nii palju kui täiskasvanuid, aga lihtsalt lapse väljendusoskus on väikesem ja tegelikult mõju on palju suurem. Ehk et nagu sa ütlesid, see, mida lapsepõlves kogetakse, see võetakse sageli kaasa ka tervesse ellu. Ja mulle see Taani näide väga meeldib, et laps ei või kasvada üles vägivaldses kodus. Tõesti, sellele peaks mõtlema, et äkki saab ka Eestis seadusi sinna viia. Aga meil on üks väike video, vaatame ühe video ka üle, et mida inimesed tunnevad selle samal teemal. Kas teie meelest Eestis inimesed julgevad abi otsida, kui tegu on koduvägivallaga? Oleneb inimesest, no ma arvan, et ikkagi jah. Ma arvan, et praegu on sellest nii palju juttu olnud, et mulle tundub, et praegu tegelikult vist inimesed on ikkagi teadlikud. The honest answer to that is I'm not really sure, but I have had friends who have been victims of domestic violence in the past. And in the past, I'm talking about a long time ago, it wasn't that straightforward. Maybe things have changed now, but I'm not sure. Kas teie tutvusringkonnas näiteks on olnud inimesi, kes on vajanud sellist abi? Oi, õnneks ei. Isegi vist on olnud, jaa. Aga need on õnneks lähenenud. Kas teie meelest räägitakse piisavalt ka avalikkuses sellel teemal või peaks rohkem rääkima või kuidas teie ise olete seda teemat märganud? Ei, telekas ja igasugused meedia väga palju sellest räägivad. It's more common now than it was years ago. People are starting to open up and be more accepting of it, but there are channels there. Me nägime, et inimesed päris mitmetes riikides ütlevad, et vägivallast on hakatud rohkem rääkima ja see on minu meelest hästi õige. Me ei saa minna ümber elevandi elutoas, et me peame ikkagi rääkima, et elevant on elutoas. Aga kui nüüd keegi tunneb ennast ära, kellest me oleme siin täna rääkinud, mis oleksid need 3 esimest sammu, mida sina soovitad teha? Räägi sõbraga, küsi politseist nõu, kui päriselt me räägime, et on tegemist ikkagi vägivalla juhtumiga, kus see, et näiteks sa otsustad suhtest lahkud, võib tähendada hoopis seda, et vägivald suureneb, et meil on vaja ka nende inimesteni jõuda ja hakka pidama päevikut, ehk siis pane oma sammud kirja, et see sinu näide oli ka sama hea, et pane kirja need, mis on juba juhtunud, et need oleks olemas. Koos kuupäevadega, ekraanipildid ka koos kuupäevade kellaaegadega on ju. Ja. Et tõendid oleksid hästi head. Aga üks aspekt on veel nüüd need inimesed, kes märkavad, et sõbral on mure. Et sa ütled, et räägi sõbraga. Et siis ongi üks variant on nüüd need, kes märkavad, et sõbral on mure, et peres on võib-olla vägivald või teine variant, et kui keegi pöördub minu poole, minu sõber, et palun aita. Ega see ka lihtne olukord ei ole. Kohe tahaks minna ja asja ära lahendada ja kohe tahaks öelda, nii, tule nüüd siia, nii, nüüd sa kolid sealt välja, tuled siia minu juurde ja lähed ja enam tagasi ei lähe, eks ju, et praktikas me teame, et päris nii lihtne see alati ei ole, et millised oleksid sinu nõuanded nendele sõpradele,
et sa saad olla toeks, aga sa ei saa lahendada tema eest neid asju ära. Mida saad teha, on loomulikult see, et kui sõber otsustab, et ma nüüd kolin välja, et sa lähed ja aitad tal neid kolimiskaste tassida, aga see, kui tema ise peab need otsused tegema, sest see on nagu tõotab parema nagu tulemuse. Ehk siis, et kui mina olen selle otsuse teinud, siis ma võib-olla ei lähe sellesse suhtesse enam tagasi. Kui keegi teine on selle minu eest teinud ja öelnud, et Maarja, sulle on oluline praegu sealt ära tulla ja teeme nii, et sa tuled ära, siis võib-olla mina ei olegi seda sisimas seda otsust päriselt veel teinud. Et olge toeks ja tuletage meelde, et ma ei tea, et nende juures on alati turvaline olla, kui midagi juhtub kindlasti, et saab teavitada ja see võib-olla ongi kõige olulisem. Mina soovitan pöörduda ka naiste tugikeskusesse alati, sellepärast, et tegelikult me teame, et kui on otsus ära tulla, siis see vägivald ka võib ägeneda. Ja naiste tugikeskus oskab hästi professionaalselt nõu anda ja samamoodi politsei ka jällegi minu kogemuse järgi on rohkem valmis toetama seda inimest, kes on valmis lahkuma. Meie inimestel on olemas tegelikult need ka kontaktid, et kui ka piirkonna politsei poole juba pöörduda, siis ta ju teab, et millised asutused meil on olemas, kuhu saab pöörduda, kust saab abi ja pluss siis see, et meil on kogemused, et me ka teame, mis võib olla selle tagajärg, et andagi soovitusi, kuidas siis edaspidi käituda. Ja laste suhtes mina olen tähele pannud, et laste suhtes toimub vägivald, tihti inimesed märkavad, aga nad ei julge teatada. Et Eestis on ju olemas teatamiskohustus ja tegelikult lapse hätta jätmine Eestis on lausa karistatav, aga ma ei tea, kui palju praktikas on seda rakendatud. No, ohus olevast lapsest tuleb teavitada ja ma tean, et siin on olnud neid erinevad küsimusi näiteks, mis minuni on jõudnud, et et näiteks, et ma elan Lasnamäe paneelmajas, ma kuulen, laps nutab, karjub, ai, tal on valus, aga ma ei tea, millisest korterist see tuleb ja ma ei julge ka ise minna kuskile seda kontrollima, siis tegelikult mis iganes see info on, et andke meile teada, meie mõtleme välja, kuidas me selle lapse üles leiame, me kasutame oma meetmeid, kas see on seesama, et ma tulengi ise sinna ukse taha kuulama, ma saan juba välja vaadata, eks ju, et kes seal aadressil, võib-olla meil on varasemalt olnud sinna juba väljakutse, et kõik need muud asjad jätke meie teha, aga meile on oluline, et see esimene signaal ikkagi tuleks. Ja samamoodi mul on nii-öelda küsitud, et ma ju ei tea, et kas see nagu, kas see, kui ma kuulsin kellegi täiskasnud inimese nuttu, et kas see päriselt on nagu, et tal on valus või et mis tal täpselt seal on, et pärast ma kuidagi siis satun ise ebameeldivasse olukorda. Kui sa aitad kedagi, see ei saa, selles suhtes, see ei saa ju lõppeda ebamugavalt, ebamugavalt, võib-olla on veider lause, aga aitamine peabki kuskilt algust saama ja see, kuidas tema sellega edasi tegeleb oma selle vägivaldse suhte lahendamisega ja iseendale abi otsimisega, see on juba tema enda teha, aga keegi ei tohiks süüdi tunda, kui ta üritab kedagi aidata. Ja, et peab olema toeks. Ma käisin septembris politseiga kaasas ühel reede õhtul ja see oli loomulikult väga õpetlik õhtu, aga mida ma nägin, meil oli ka üks perevägivallaga seotud väljakutse ja ma nägin seda, kuivõrd tõsiselt politseinikud sellesse suhtusid, kus juures seal seisnes see perevägivald selles, et politseid kutsuti sellele inimesele väga sageli, et see vägivallatseja kasutas politseid justkui oma tööriistana, aga kõik läks kirja, kõik fikseeriti ja tulevikus on väga selgem ka see lahendus ja mina küll julgustan ka politsei poole pöörduma, sest politseinikud on väga turvalise suhtumise ja turvalise käitumisega ja väga toetavad ja ise suhtuvad väga tõsiselt, vähemalt nii palju, kui mina olen näinud. Seda on hea kuulda, sest kogu selle vägivallaga seoses ka, et ega see vägivallatseja puhul tavaliselt meil on veel muid tegusid, mida ta toime paneb, et meie enda statistika näitab seda, et kui näiteks mees on kodus vägivaldne, siis sageli seal on juures ka seesama, ma ei tea, joobes autojuhtimine, kiirusületamised, tänaval kaklemised, ehk siis väga sageli, kui ta ikkagi kodus ei suuda ennast kontrollida, tal on need käitumised näha ka mujal, et andke nendest teistest tegudest ka teada, et meie saame omavahel selle pildi kokku, et kellega meil päriselt on tegemist. Aitäh sulle, Maarja, et sa tulid siia, vastasid küsimustele ja avaldasid oma mõtteid. Politseiniku vaade on, ma arvan, sellel teemal üks olulisemaid vaateid. Ja aitäh ka sulle, et sa jälgisid.
sa võid mulle kirjutada karmenikabinet@gmail.com ja esitada omad küsimused, teha ettepanekuid, millistel teemadel sa sooviksid kuulda ja näha siin arutelusid ja mis iganes mõtteid või küsimusi sul on, saada kiri. Soovin rahulikku jõuluaega ja loodan, et keegi ei pea kogema vägivalda jõuluajal ega ka muul ajal ja kes seda ikkagi kogeb, andke endast märku, kas politseinikule, oma perearstile, nõustamisliinile või naiste tugikeskusele. Ja naiste tugikeskusesse muide võivad pöörduda ka mehed. Aitäh!